Sehingga lôn khawatirkan cuma saboh. Bék sampai nanti aneuk syuhada nyoe hana sebatas laporan pertanggungjawab mantong, tetapi yang orientasi yang na terjadi di lapangan hana tersentuh. Nyan saboh nyang lôn khawatir. Arti bék peubloe-bloe aneuk syuhada bak lembaga nyang memang hana jipeulaku untuk aneuk syuhada. Kiban inoe hak-hak aneuk syuhada ka terpenuhi kah di masa damé nyoe? Hak aneuk syuhada? Ya. Meunyoe lôn pribadi, perjuangan nyoe bukan perjuangan untuk aneuk syuhada nyang ka geupeubuet lé ureuëng syik-ureuëng syik kamoe. Namun, perjuangan nyoe adalah perjuangan rakyat Aceh untuk bangsa Aceh. Nah, ilôn hana, meunyoe lôn pribadi, prinsip jih hana menuntut nyang leubeh bagi pemerintah Aceh dan bagi rakyat Aceh nyang ka geupeulaku lé bangsa, lé ureuëng nyoe kamoe. Karena prinsip jih lôn menobatkan ureuëng tuha kamoe sebagai pahlawan. Pahlawan kan esensi jih ureuëng-ureuëng nyang ka bersedia meninggalkan kenyamanan ureuëng nyoe hanya semata-mata untuk memikirkan keu ureuëng ramé. Jadi, nyan ka bulat bagi lôn. Merasa lôn bangga, ayah lôn tuha nyoe sebagai pahlawan, bagian dari ureuëng-ureuëng nyang memang memperjuangkan bangsa Aceh nyoe, yang merelakan kenyamanan gét nyan hanya semata-mata untuk mementingkan bangsa Aceh. Jadi, nyang lôn pikir uroe nyoe skala umum persoalan Aceh. Hana lôn kalon dalam sudut fundamental aneuk syuhada. Tapi lôn kalon dari segi pandangan umum. Karena memang kesejahteraan nyoe bukan milik aneuk syuhada. Namun aneuk syuhada punya tanggung jawab. Nah, tanggung jawab untuk mendukung dan membantu memakmurkan, mensejahterakan, mendukung program-program untuk mewujudkan kesejahteraan rakyat Aceh. Meunyoe dalam kata kutip khusus aneuk syuhada, lôn kira hana peureulée kamoe. Ya. Lôn pribadi, Bang. Ya. Di dalam MoU, Bang, MoU yang ka tersirat nan na lembaga-lembaga yang mengayomi, termasuk mungkin di BRA mungkin na mengayomi tentang aneuk-aneuk syuhada, atau di Wali Nanggroe na mengayomi aneuk-aneuk syuhada. Nyan kiban pandangan droen, Bang? Apakah lembaga-lembaga yang dibentuk nyoe ka mengayomi aneuk syuhada dan nyan? Memang kan, sejauh nyoe jika dikatakan tidak, tapi ada. Dikatakan ada, tetapi tidak ada. Minim lagée nyan. Jadi, lôn memang pernah lôn silaturahmi watée ketika ketua BRA nyoe Bang Said. Lôn khawatirkan meunoe, ketika memang aneuk syuhada na bagian daripada dalam payung lembaga BRA nyan untuk membantu dan mendorong aneuk syuhada dalam faktor ekonomi, pendidikan dan sebagainya lagée nyan kan. Meunyoe selama nyoe lôn kira kurang dilibatkan aneuk-aneuk syuhada untuk melakukan katakanlah program kerja ataupun hal-hal lain. Sehingga lôn khawatirkan cuma saboh, bék sampai nanti aneuk syuhada nyoe hanya sebatas laporan pertanggungjawab mantong, tetapi yang orientasi yang na terjadi di lapangan hana tersentuh. Nyan saboh nyang lôn khawatir. Arti bék peubloe-bloe aneuk syuhada bak lembaga nyang memang hana jipeulaku untuk aneuk syuhada. Lagée nyang ka terjadi, pernah disampaikan bahwasanya akan na beasiswa kepada aneuk syuhada. Tetapi sejauh nyoe hana lom trok bak kamoe. Bukti jih peue? Lôn na lôn perintahkan untuk anggota untuk mendaftar beasiswa nyan, tapi sampai uroe nyoe hana berita laén, hana berita lé, lheueh daftar ka lheueh aju. Hana bahasa-bahasa laén, bahkan nyan ka mencapai setahun lebih ya. permintaan yang dilakukan, diminta oleh BRA pusat, BRA Aceh kan, Bang Said, watée uroe nyan. Tetapi lôn meunyoe bicara kecewa ka hana kecewa karena lagée nyoe. Kamoe sebenarnya jih aneuk syuhada Langsa nyoe, mungkin kawan-kawan laén lagée nyan cit. Meunyoe bicara kecewa hana meutu'oh lé kiban bentuk kecewa nyan. Jadi kamoe ka biasa mantong. Jadi kan, meunyoe peugah kecewa, kamoe hana tu'oh lé esensi kecewa nyan kiban, hana meutu'oh. Jadi karena memang lagée nyoe sabe kejadian kamoe. Jadi ata nyang kecewa hana meupiké lé. Memang ka meunoe mungkin ka geutakdirkan keu kamoe. Ka meunoe mantong kamoe buet. Nyang penting kamoe hana peureulée peusalah gob, hana peureulée peusalah nyoe. Geutanyoe introspeksi diri, meunyoe sama-sama mantong tarangkul kiban cara, meunyoe ata ka salah nyoe, tabangun kiban cara bék lé salah. Hana peureulée tamaki-maki lé, hana peureulée tateunak-teunak gob laén. Karena memang nyoe tanggung jawab sama-sama. Iya. Benar, karena nyoe bicara itu laén, oh, kecewa nyang kiban. Oke, Bang. Nah, dan pandangan atau saran ke lembaga-lembaga yang menaungi aneuk syuhada nyoe, Bang? Saya lagée Wali Nanggroe mungkin, atau lagée BRA. Secara pemerintah, mungkin pemerintah Aceh sudah menugaskan, ya, sudah merelokasikan aneuk syuhada nyoe ke BRA, aneuk syuhada ke Wali Nanggroe atau lembaga-lembaga lain. Ya, saran lôn sama lagée saran lôn awai. Mungkin na video lôn sempat viral cit watée masa nyan lôn, watée lôn silaturahmi ngon Wali Nanggroe, watée lôn silaturahmi ngon kepala BRA kan, Bang Said, watée uroe nyan. Lôn peugah na satu, Bang Said. Lôn berharap cuma satu, Bang Said. Hasil terjadi di lapangan nyoe ada beberapa hal yang peugah lôn kecewa, Bang Said. Yang pertama, Bang Said, ketika tahun 2000, watée tahun 2018 akhé, lôn pernah diundang oleh tim BRA dalam sifat kegiatannya, kegiatan lagée kegiatan peujeuet-jeuet. Watée uroe nyan kamoe diundang bak saboh hotel di Langsa, dalam keadaan seragam kegiatannya. Kegiatan seremonial meunan-meunan mantong, tanda tangan, cok péng. Terkesan lagée-lagée BRA nyoe lagée hana program kerja lagée nyan, kegiatan-kegiatan yang hana produktif tapi dilakukan. Yang kemudian, BRA nyoe selama nyoe lôn hana teupeue, tapi sejauh yang lôn koordinasi dengan teman-teman, tidak melibatkan aneuk syuhada untuk melakukan sebuah program kerja ke depan, master plan BRA ke depan untuk menyelamatkan atau mendukung aneuk syuhada nyoe dalam sektor ekonomi kah, sektor pendidikan kah, atau sektor SDM. Hana dilibatkan kamoe sejauh yang koordinasi lôn dapatkan di lapangan. Maka ilôn berharap ya, nyan mantong beberapa poin nyoe dilibatkan. Bék sampai enteuk watée uroe-uroe akhé thon enteuk ka model lagée baroesa pengadaan andok lah, pengadaan moge lah, ikut kegiatan moge, menyampaikan kepada dunia Aceh nyoe ka damai dan segala. Lôn pikir hana efektif dan produktif program-program nyan. Ya. Harusnya keterlibatan tanyoe untuk hal-hal nyan. Kamoe hana, kamoe nyoe aneuk syuhada nyoe hana nyang pungo-pungo proyek. Karena kamoe hana muphom, karena biasa-biasa mak-mak péng 20 ribée mantong. Jadi meunyoe libat-libat kamoe sebatas untuk menjadi fasilitas kamoe mantong ka seb. Kamoe hana peureulée leubeh-leubeh. Karena memang kamoe hana kalon tak leubeh-leubeh nyan. Yang kemudian lôn kalon kan, memang nyoe kesalahan yang memang ata ka meujeuet ke? Lagée awai, aturan BRA nyoe lebih kepada untuk meningkatkan SDM ureuëng-ureuëng kamoe nyoe, baru ijok bantuan. Lôn kalon na padub-padub boh ureuëng miseue jak piara kaméng. Ijok kaméng jih meunan. Kadang-kadang hana teupeue kiban cara piara kaméng. Ka geubloe, geujok bot, geujok meunan-meunan laju. Tapi hana dalam dasar untuk pendidikan, geujok untuk barang-barang untuk bengkel lah. Nah, tidak didasari dengan peningkatan SDM kiban cara untuk mengelola bengkel lah, hana. Geujok meunan akibat faktor-faktor di lapangan meukalon ya. Meumada peubloe-peubloe mandum kan di lapangan, maka le kejadian na nyang ka terealisasi tapi teupeubloe. Bahkan na cit saboh sisi lôn deungoe, kelompok babah ureuëng ka péng jijok, alah bék peugah kegiatan, mesti kegiatan karena nyoe cok péng jih mantong, nyoe tajak meunan mantong, ta absen mantong, ka keuh tawoe ju. Na siat ata lagée nyan. Inilah menjadi sebuah masalah dasar. Pakon geutanyoe hana glah-glah masalah nyoe, padahai perdamaian Aceh sudah mencapai padum thon kan masalah perdamaian Aceh. Dari thon 2015 sampai 2021 kan. Dari thon 2005 sampai 2021 lom. Tapi persoalan Aceh hana clear-clear lom dalam segi faktor peningkatan SDM. Karena bahkan lôn kira BRA nyoe bukan sebatas untuk mengayomi nyoe, tapi na pos-pos untuk meningkatkan SDM masyarakat Aceh, terkhusus dalam kelompok NAPO, dalam kelompok Aneuk Syuhada, dalam kelompok GAM sendirinya. Hai, ureuëng tuha kamoe awai kan lam uteuen biasa geumat budé. Uroe nyoe watée tiba-tiba geuyue mat bengke lah kan agak payah meunyoe hana geupeurunoe ilée kan. Uroe nyoe geuyue meulaôt hana that muphom, kadang geupeurunoe ilée kan. Meunan-meunan lah ata-ata jih beujeuet ke depan. Ya.